Atsikaniany tsy koragna raha maro loatra fa fampitsahivagna résumé donc mba hatsapany Rajoelina hoe nisy raha tsara nataony, nisy raha ratsy nataony, ary firy pourcent amin'ny raha nataony tamin'izy mitondra nangala fitondragnan-keriny le hoe coup d'état ndraiky niana marain-kiama nanakory ny hafarany Madagasikara ary hanakory ny hafarany Madagasikara koa mbola iro nisy hitondra. Alohan'ny jiaby zegny maromaro zegny raha koragniko agnatiny ao, fampitsahivagna, ao ny misy feo alefako eo, ao ny fampitsarovagna zay ny haiko tadidiko, za ndraiky tsy laoko fa mémoire mba misy aminakahy fôtony za sady mihina za tsy tia chocolat, za mihina zarikô, za mihina loko, fa koa za fo chocolat tsisy ampivanga amin'ny labitika. Bon, alohan'ny hanomboatsika raha jiaby zegny, ho fanokafatsika mitolona mitohy ary tsy mijano atsika koa tsy miala eo izy sy ny firongony andesiny magnaraky izy an-tanimboany agny, agny koa ro mandiniky, agny koa ro mamakafaka, agny koa ro magnano zay raha tiandreo, ty hira ty andesiko magnokatra raha hokoragnisitsika eto. Devat Richard Holiday. Kuti sabone positive. Epaka ijalle zeba waka Malagasy mina matam kabaka isanada vaki tisra pare wa Madagascar tie iroto kunevenegi zalelek mamotiki Malagasam mafatata manakaranga fama ata zaeto marai funungi vo wafita manaroja falevnya kandra juel efalewam natali sewo efalewam natali yeah wafita manaroja falevnya kandra juel steuretrejam natali sewo steuretrejam natali ani mozaito titrin karatoi karatsolmeno karahareza rambolle tsisivanda chikawaka fanjakanga aza manyeka maladunaka mitsangana joruani tangana mananjumba halala ni marina chikagase efa lechunda zulinge efa basekizaye nichujuba nyamarage gasmaru matufadifita no polisi karachimanaka agaomba yara kitangana fatifa mulu karato yewene roja falevnga kandra juwen efalewa mnatali zewo efalewa mnatali yeah kwafita vane roja falevnga kandra juwen steuretrejam natali zewo steuretrejam natali zekura zeka ampito tonchika voka Madagascar zemare maptach. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samba khair, jambo, santé, akoratsika jiaby agny. Fanampidiriko ty eo hoe maromaro raha koragnisitsika niany fampitsarova résumé ny tapatapany ny sasasasany tagnatin'ny folotsa tampitao nitondrasany Ndiaye Rajoelina. Salut, bonjour anareo DS, nareo la Réunion Europe. Eto dia isorako ny firaisakinan'ny Malagasy jiaby eran-tany no moaly tamin'ny semaine igny nagnaboaka hoe fa basiky zay
ampiky zay tofoko disaka ny vahoaka malagasy ndraiky fitondranao Rajoelina sy ny mpiaradia aminao na ny antitry na ny jeune na ny vantobantony zay mbola misolelaka aminao mahita fa mety ny ataonao tsy magnino mety ny ataonao fa anao mialafo andesa miaraka aminao zay mahita mety. Nahita publication-dranamagna zay zaho za boka raha mboela za mitokiky izy kanefa ny izy mivolagna fa hoe tsara ny ataony fitondragna ty akory atsika zo d'après le 25 septembre nandalo tokizako anao zandrilahy Wilfried anao tagnatiny gouvernement Rajoelina tamy fotoagn'andro anao mbola dirikabo ny serasera na ny communication sy ny culture tsy hitako ny raha nefanao to mba mbarazako ny Wilfried niny raha mba nefanao to en tant que anao Will Clown ahezany maro anao Wilfried fa niany zoko be magnamianao agnarana hoe Will Clown vraiment anao clown anao tagnatin'ny gouvernement dirikabo anao tamy serasera communication mba mbaraza ino raha nisy ino raha niova na akory nagnanaovanareo le culture ndraiky le serasera Wilfried Will Clown azovy masake anao volagna eto Wilfried tiako valinao za azovy nagnapotiky omda ny zavakanto na ny culture fitondragna anjovy en tant que anao ex dirikabony zegny tsy hitako za tsy nahe mba agnisan'ny asa niaraka maro tamy mpanakanto za agnisan'ny mankafy ny mpanakanto zokiny za fotony za fa nazo zokiny fa nazo tao ny potehinao en tant que anao dirikabo niaraka amireto fitondrany orange zay susenaro aby reto ny zavakanto malagasy amy fotoagna zio za masaky mivola miboa eto anareo mivolagna hoe zay mpanakanto zandriny reto nagnasary rôle mba ino agnatin'ny hira ataonareo hoe mba mesazy nipetraka ho an'ny zandrinareo mitovy taogno aminareo ray aman-dreny ry sojabe hoe ka mpanakanto zandriny fulany ny hira amin'ny alalany fitezagna na fanabeazana tsy hitako tsy regniko deja za tsy te mitandregny anareo parce que hiranareo deja tsisy hitako hoe mampihira anareo donc mahagaga za nareo volagna hoe zahay mpanakanto mba mbarazaboka mpanakanto nino mpanakanton'ny festival mpanakanton'ny propagande mpanakanton'ny pisolelaka mpanakanton'ny mpiondagna hélicoptère na mpiondagna avion-bahoaka na mpiondagna avion militaire zegny mampanakanto anareo non tsy mpanakanto anareo sa mpanakanton'ny kawitry vody sagnatria koragna misy olobe misy anabavy misy rahalahy misy zanaka asidy mitandregny za sa mpanakanton'ny mpagnaboaka masite zegny ve ny fitezagna nataonareo tao agnatin'ny serasera culture Wilfried Will Clown dirikabo zegny ane anjaranao mivolagna anjaranao magnaboaka hoe ty tsy mety azafady fa mbola magnano live za boko anao mikaiky za niany anao tatatony tato baka tsy hoe niany Wilfried Will Clown tatatony tato anao tsy haiko anao io mitady place parce que very place tary tamy dirikabony communication tary
nahita hoe karaha zegny ne fitondragna ty. Non non, tomobily koa tsisy laroa aza pozy frera. Izy koa agnarany montagne io bongo ka aza pozy fa io fa tsy miteky. Tragno koa tsy eky misy varavarana Wilfrid Wilcloun aza zendriky mandro ao fa ambesa varavarana vita. Fa nareo ny raha tsisy varavarana nareo mila mandry, raha tsisy pneu nareo mila mihondra, bongo fa izy montagne zegny agnarany tsy hiteky nareo mila mipozy. Zandro Wilcloun na Wilfrid fiarahagna maro tsy midika hoe anao ny manam-pagnahy, fa ataony maro mitambatra tsy adalagnan'olobetsika taloha zandro Wilfrid Wilcloun hoe mitapetsy lany mamba. Tondro araiky ty tsy mahazo akanga maro tsy vaky namboa. Fa nareo raha tsy possible, il faut ataonareo possible. Non, fa tsisy raha possible eky io. 16 ans fa tsisy, fa raha va eky raha possible. Dictionnaire nivantiny président nareo fa tapitra encyclopédie fa nanonga sotra fin. Mbola iny koa raha andeha posinao. Zay efa oaka zio zay mila fagnovagna, fandrosoagna, fitantagnana par province, diany fédéralisme. État fédéral, budget provincial, ampiarany lalàna, nagnano constitution antsika. Za teto nivolagna napatsiaroviko hoe constitution nataonareo tamin'ny 2010 ne tsy légaly. Oka zava. Mbola constitution nataotsika tamin'ny Andrany Ratsiraka tamin'igny le nagnano hoe eny satsia. Eritreretra fa tamin'ny 75. Tapren'igny iny constitution nataotsika eny satsia. Taia vahoaka ny fidy constitution fa nareo nitondra teo ny fandimby teo, nareo magnano amin'ny sitrapo atiavanareo izy, baka hinananareo, hivintsinanareo, baka nareo vintsigny, kizembondrazana, vahoaka amizay kankana, ketikety, kidritry, fa nareo ankodavitry, mihina tsy mahevoko. Wilfrid Wilcloun, ke za magnontany anao frère, za tsy miforce anao, io lamba midokany, samy managna ny tiany. Za mitia t-shirt, za mitia fibrany, zay nazatra za tamin'ny État Diego tany. Za mitia short, fôtiny amin'ny agny anao andeha agnatin'ny fety ndraiky anao andeha agnatin'ny cérémonie magnano pataloha, fa olona Diego agny frère presque magnano short, ndray olobe. Mampatsiaroviko anao fa chef de province nay tamin'ny fotoagn'andro ny paix à son âme Sibongi, izy mitety Diego io misoma, agnisan'ny mbo nisoma pétanque niaraka taminay ta place Kabary teo. Izy magnano short et pourtant izy chef de province. Ndray izy magnano complet blanc nany fa ambany nany short. Ke io samy amy raha tiany Wilfrid Wilcloun ne. Raha fa tsy manjary. Ino raha nambarako nomoaly? Anareo fa tojilalagna nisy huître mena. Tsy haiko na hainao dikan'ny huître mena zay Wilfrid. Asa anao mpandeha agnaty ala, fa za mpandeha agnaty ala, bakô za mipetraka agnaty ala, za may hoe ty huître mena, ty huître mahitso. Anareo zao le lalagna nimboanareo misy huître mena, dikan'izay anareo fa niboaka lalagna Wilfrid Changer gn'aragnanao carte d'identité anao atao Wilcloun. Anao vraiment clown. Wilcloun, zegny kaiko anao zandry. Tiako anao mamaly. Fa anareo azovy maniny korontana.
aboa sary fa nareo ny hita manana video na sary hoe fa ny pilatra tamy 25 septembre ny nanao kontona. Aboa video nareo nahita fa ny mpianatra ny taky hakindreo droandreo nanakorontana. Sefo ny mpanakorontana nisy tsy sakinareo samboriny député fidy ry zalao amy TMS ringibina nosy be. Wilfried zandry igny magnano linety tsy ataoko linety ny azovy film andreo tsy aiky betibetiky ty. Hainao Wilfried zandry Wilfried navy directeur cabinet ny 4 heures bisogny. Boko izy nadosindreo mataonao nadosindreo tao zandry dikan'izay asanao tsy hainao. Mba lefako aminao boka eo sarinazy frère ranabavy. Donc nipotehinareo ny zavakanto, nipotehinareo ny serasera, anareo jiaby 4 heures bisogny BM zegny. Izy eo baka afarifatra atsimo agny misy izy ny lefa agny baka izy afarifary anisy agny. Boko mbariko anareo sasasasany amindreo ny lefa ie mbo mbariko anareo eto. Ke azovy nagnakorotana. Nagnino tsy sakinareo volagny député fidy nagnakarama na prisky reto bandiny TMS ny ringibina nosy be nagnapotiky nagnoro namaky ary nandrava magasin. Zandry Wilfried anao notaniako valia. Anao koa managna video, anao koa managna sary fa hoe reto zandry mpianatra ambaratonga ambony reto nagnakorotana boazay. Ndero milahatra. Tsisy basy amindreo, tsisy vato na kibay. Ande bombardenareo bomba lacrymogène, tifirinareo bala réel. Wilklone, Wilfried. Normal niana anao magnano publication, mahita fa normal. Aboko normal niana anao volagna fa hoe tsy mahazo olo ny mpanohitra ka ny mpianatra. Non! Azadigna tantara. Depuis nareo nagnongagna fanjakagna 2009 Wilfried nijaly bourse ny mpianatra. Mba mbaraza koa nanao tamin'ny dirikabony serasera to. Est-ce que non jaly karama to? Barazabaka. Est-ce que non jaly carburant to? Ngovony vahoaka napikarama anao to. Ngovony vahoaka nagnefa carburant anao dirikabo. Tamizany andro zany ho an'ny apôstôly. Niana anao magnamiatsigny vahoaka amy taky. Niana anao magnamiatsigny mpianatra. Tragnondreo tsy zarizary. Borsindreo isaka mikorontana eo nareo vao mikoropaka. Nefa premier ministre nareo isan'andro amidadana hoe tsy volany tsisy fa tsy takigna mikorontana. Miarity mipetraka mpianatra reo miamby tsisy. Ministre ny fampianarana ambony. Madame, anao miala. Fa tsy eo niana anareo, nareo tanora, anareo mpianatra, misokatra amy varavara. Rango zay varavara io misokatra. Est-ce que mba nisy mpianatra ny resinareo? Za de miombon-kevitry amy ranabavy araiky zay nivolagna, Rajoelina. Anao koa ty koragna amy mpianatra ro. Eran'ny Madagasikara ho anao. Ro tsy andeha nonga aminao Ambotsimahitra ry. Anao magnano rogogo Rajoelina. Firy olo mikaiky anareo magnatogna anareo morongo anareo dossier, gadrenareo ataonareo arrestation. Anao niany Rajoelina. Ministry ny fitsarana. Izy koa anao mahatsapa. Niany. Fa hoe tsy nanjary tsy nety ny nataonao. Avy tsora gadra politique niany ty. Amaretinay ny volagna ministry ny fitsarana.
libéré gadra politique zandry mbola rajona sokilasa reraka vadiny ngay vadiny Ramatoa 4 heures bisony tsy ene jusqu'à niany hoe nandeha zokila ray aman-dreny ex ministre en serasera Roly Mercia aboa Raisa aboa ray aman-drenynay Paul Rafanoir tout ce qui est politicien zegny nagnanaovanareo arrestation ny gadrenareo tsy aminiaky libéré amare anao koa olo madio Rajoelina fa tsy mpianatra ndeha mpagnatono ro mpianatra io kakazo anao medika raha volaniko ty Rajoelina ro io kakazo tsary nisy kakazo nagnatony vorona wala tsary nisy sport nagnatony sambo fa anao sambo anao vorona no magnatony kakazo magnatony sport ndo antogna ro tiako volagna drako ny moaly igny anao koa ty koragna amindreo izy zavory amy 13 mai io ro fa azavorinao ry amy kianja Mahamasina na ry amin'ny ino palais de sport avory amy kianjany io lerana nareo magnano fety Tananarivo ny orange ny tiako ny mandarine tiako ny pamplemousse anareo mahita automobile car bus mitady ro bakay manonga Tananarivo magnino zao ty anao ty koragna amindreo tatera koa reo bakay azay analakely amy 13 mai io anao mitandregny ro mizaha ro faritany Diego ty faritany Majunga ty Tamatavy ty Fianaratsoa ty Toliara ty Tananarivo ty tandrignesa ro fa sadio fa vaky Rajoelina rano fa tompa ino koa raha ndeha atao zio fanambinino fanambinao fa tsisy mety rofy 16 anao nagnano fagnambinao tsisy mety rofy baseky zay salut Nadji baseky zay zala basy anareo maramila milanja izy fa zay vahoaka zay mivola hoe basy arrêtez c'est bon c'est fini saotra fa manonga misaotra hoe fin ambaleo valizinareo jiaby rango fokotany jusqu'à nao Rajoelina miala io fa zay fa tsy mila kobaka ambava zay tsy mila ninareo nefa tsy kabary fa kobaka ambava tsaborany musipany Majunga anareo miala na orange anao na mandarine anao na voangisay na pamplemousse na TGV na mapara na ipara na konara na salopara miala nefa ne anao koa fa nalohan'olo anao afery tagnatin'ny sarotin'olo nalohan'olo fa anao tsino izo koa baka anao Rajoelina na ny fitondragnanao mba hoe karakory ataoko volana izy na hoe voamorany latsaka antroko eko saty fagnapoagna fa anao ny afery miboaka amin'ny antroko nefa tsy tianay tsy ampodinay voamora latsaka antroko baka aroe lalana fa izy ndraiky saty fagnapoagna fa anao nefa mapoaka anao Rajoely zahavana nde mpamosavy mandeha aligny fo nde no nandeha aligny hitanay Rajoelina atsika mikoragna zio niany zagnambarizanareo ro jiaby io misitriky aminay Ambarivo be président Seny aminay Ambarivo be ray aman-dreny Rajoelina misitriky aminay Ambarivo be ambaranao tsy hitanay ro jiaby asitriky nareo io fotony député-nay gogo meranay sagnagna mandoto Ambarivo be raha mila tondro ro jiaby Ambarivo be za magnambaranareo zegny préfet-nay fa ela izy aboloty misitriky Ambarivo be ro jiaby
ambaranareo tsy hitanay tsy hainay ambaranareo tsy azonay renseignement ke intsa keky anao ny moaly za placenao Rajoela vraiment anao sady musicien non anao sady DJ musicien chanteur organisateur membre anao tompony mitsinjoka raha ataonao za fa tsy teny vahoaka za ndeha mpijaly fiainana anaka ampijaly ray aman-drenynaka kobaly asidisitriky ry agnaty alanay ary ambario be ry amy tragnonao ry mbaranay tsy hainao ro jiaby eo amy tragnonazy ambario be ao hitany vahoaka n'ambario be koa zao ary heny vahoaka n'ambario be fa noho ny mairanay Sagnagna députénay Gogo préfet-nay Mafaela izy abruti lotovinareo ambario be ro jiaby misitrika eo marigny ambario be fa tsisy oladala zay ty baka agnisan'ny oladala tambario be to normal ny andro misitrika eo parce que olo tsisy oladala baka vahiny arerika ane mipetraka ambario be tsika mikoragna azy io ararotindreo misitrika eo mbo avy aminareo tsy mety tanareo mizany lanjana baviko niany misy dikany je l'aime je l'adore fa anareo anao karaha misy tragno be ambato be anao misy tragnonao Dubai tsy haiko frontière en Suisse na ino tsy asitrikinao agny olobenao fa ndeha asitrikinao aminay ry président Seni ry tsai Christian tary ro ministre jiaby hitanareo miboaka tsaraikaraiky io baka ry taterigny aligny amin'ny hélicoptère zanaka ambario be miasa amina aéroport io ro ndray mpivangoenareo pression menace za mahazo nouvelle fo bakô naka tsy asitriko ro zany zandary polisy an-tanàna io magnambara zany ro olo aby zegny koa niato zoko be sasany akalampo hely sasany ao amy tragnony Rajoelina ao ambario be miaraka amy ray aman-dreniny normal za tsy famatra ary accepteko misy raha zay fôtony vahoaka anareo ambario be ro tietsika fa preso ambario be tsika mikoragna zao za magnambaranareo feno polisy privé en civil tandrema vahoaka an'ambario be tandrema feno en civil détectivendreo zegny anareo andeha trandregny vahoaka zegny anao andeha hagnano fagnamby aminay ny mampalahelo raha nisy tambario be ambarako anareo ministre ny tourisme za fa ela nagnambaranao madame asanao tsy hainao fa ela anao nambarako zegny ministre ny tourisme karaha zegny ro délégué aminay faritra avaratra agny resaka tourisme anareo tsy hainareo asanareo parce que anareo vangoegna pression vavanareo fody ny raha nisy tambario be le 25 vendredi ouverture ny fahavian'ny paquebot normalement nanomboko tamy le 25 septembre ambario be ouverture fahavian'ny paquebot amitsika Madagasikara za mampizanareo fa resaka tourisme io eko parce que za zanaka ambario be za teo ino raha nisy premier bateau maventy za mangataka ho any zanaka ambario be mety maro aminareo nahazo sary paquebot navy tao tamy joma igny alifasa amizoko be publietsika ao paquebot maventy navy tao touristy ampiditry vola tellement noho ny raha tsy nanjary nataonareo tofoko vahoaka tombe le date ouverture ny paquebot na ouverture ny touriste de mer avy amitsika ty
nagnano filaminana fitakiana ny rariny sy ny itsiny ny mpitolona tifity basy nataonareo nindra ny avia nataony pakebo igny ndero tsy nandeha tany mbola ho large teo roroso mampalahelo zegny raha nisy tamin'ny Tambarobe mampalahelo nino loatra marata diavinareo amin'ny Ambalobe ao zay efa isan'andro mivolagna aminareo ndraiky nanomonareo nabaviko tsy amin'ny aky en prison tanetsy amianay ndray nareo na force ndray io ko tsy tany Aliabodo Ambalobe tsy tanànany Aliabodo Ambalobe tsy tanànany François Rousse la banane fa ro navyo ny tarimigna betio agnontaniareo baka iantetindreo io o tsisy antetindreo Aliabodo zay zao nandrava-tany nangala tan'olo ary avaratra ary handeha nangana tsaiko nino la banane zay baka tsisy raha tsy ataony baka zao any tanàna ndo mody za ty nagnantolo de Madagasikara za tsary nivolana ke eto tanànanaka za ty neta be fandegnanoreo aminao agny Arosy la banane za tsary nivolana hoe ka any tanànaka no samby rano be mazava io dadilako ndraiky dadiko baka io dadilako niteraka babako baka Basambrano Marcel ry tanànany dadiko niteraka babako baka ao Anjavy Milefa navinambarako teto anao avy Anjavy Milay eo misy tanàna raiky avaratra antignana zao za tsary nagnano ke hoe Sambrano tanànanaka oui tanànanaka parce que razambeko baka io baka Mantalia pareil Ambilobe za baka Ambilobe nosy mbary Diego normal dadilako baka tary za zanakany Diego fa za tsary nagnano ke andendrava andegnanzegny hoe non raha koa tsy amiene tompiny aza atao forcer Rajoel stoppe io green madalandinareo io ampidiana anao koa vrai Rajoel amtia malagasy araka volagnanao hoe fanamby ho apetrako ampidiana nosy jiaby nraviravenareo ampidiana aseva mody reo borsatiko reo miala ao ampidiana reo io KMM azovy Ambatovy Bastoliara reo ampidia amindreo tamy misy reo agny fa tsy vahoaka andivonenareo zalahy mandafy tanindrazagna koa nanareo zay Rajoel mandafy tanindrazagna ny anareo zay fagnamby zay fagnovagna nidradradrenao tamy 2009 andeha ndafy tanàna ndafy tanindrazagna non maro koa tsaiky gasy manapaezagny mavita manangana l'hôtel ary tsy voatery amy tany fa hoe tsy azo ananganana raha ndraiky kakazo tsy azo tapagna no sakatia non anareo mila magna force fo midriky sakatia raha koa tsy aminenay nabaviko fa nivolagna tefanay rano fa zay tompony rano zalahy mandady aminareo ne zao ny faty anareo miala modia tany misy anareo zay ty olobenay teo mitondra Ambalobe io zay tsary miady antragno zay tsary hoe ka tsisy zegny hoe ain'olobenay mitondra zay eto ary zay ty surtout za ty tagnatin'ny olobeko nitondra teo nanagna placenaka za tamy la mairie nita amy faritany fa za tsy noeraoera karaha zanakanareo mandeha midika amy raha tsy tokony dirana boko zanakanareo volagny vadinareo amizay mipararitra vadinao neny mamana kiloty fa tsy nivahoaka hoe ka anao sety amy tany zay mifanenanaka de ataoko mamany amy kiloty vadinao mamany amy kiloty tay larotinareo miala ataotsika etanol eto Ambilobe ke lera koa etanol
kerera nareo miala ke za mipody aminao zandry Will Clooney Wilfrid raha jiaby zegny ambaranareo adignany vahoaka mampalahelo zavakanto culture ny potenareo total Wilfrid en tant que anao diry kabony serasera tamizegny anonga Diego za asesitsika baka Diego kabara mbola averiko amin'ny agnarane jiaby eto amazoky bendro jiaby zako en plus ny miondriky miaraory amin'ny havagna tompoky ny havagna matitsy tamy lera no nietraketraka an'ity fanjakagna ty mampalahelo atsika mikoragna azy io ro koa tsy navita nagnano couvre-feu ino nataondreo Diego aminay ary nandeha natao zone rouge agnalabengy vous êtes vraiment malade raha tsara nisy taminay Diego teo zegny nde nisy korontagna 72 nde nisy korontagna 82 nde nisy korontagna 91 2002 2009 raha tsara nisy taminay teo ke quartier ne andeha ataonareo zone rouge kelera koa anareo nangerika vato misy zay ndeha finonareo ta tsy agny lalagna maty agn'omby zay tsy mitoniky deja io tsisy zone rouge zegny napalaza zay Diego ary mbola mampalaza zay Diego zay he libre ndre vaza feno taminay teo fa légionnaire ndre DCANO teo firy komako nisy taminay mpagnamboatra tomaty amin'ny boîte Odima nisy taminay zay tsara natao zone rouge niananareo nde hagnano zay zone rouge dadilanareo mipasagna agny ataova zone rouge fa tsy a Diego na hoe quartier ny Diego agnalabengy aminay ry andeha ataonareo zone rouge zandaro ny tifitringa ene zanaka ny Majunga 10 lanareo agnatin'ny tragno amisitriky fahitany vahoaka fahitany tanora tagno isitrianareo zandary manitifitry namono manafinay regny mbola tsy nikivita parce que Diego mbola andeuil zay ne tsy mijery anareo fanjakagna ne tsy agnano andeuil tanànanay fa zay Diego taritry na fe manga zay za mahely fa managnegny zay tompony magnano andeuil tanànanay parce que zanakanay zandrinay asidinay ralahinay nivonenareo tsy amniaky anareo gouvernement vandivandy ritray Kristian sy miforongo reto anareo magnaza magnano hypocrite andy ondrika agny amin'ny fianakaviany reto anareo sasayako edy za tsy ampagnasa magnanaova zegny baka anareo amin'ny ay ataova zegny baka amin'ny Diego ay andeha ataonareo karaha ro olo vonivonenareo tamin'ny anniversaire boko nampaningenareo tambo aia voloa nandeha namiagna 10 milliards ariary igny anareo sasayako edy za tsy ampagnasa za mivavaka atsika Diego tonga vasaigny regninareo hira teo igny hirany zanaka niavaritra azy igny aza magneky atsika rebrebendreo eky raha tadiavitsika io izy volagny hira igny fotoagna andivegna atsika rajoela zao io tsao koa reo ndeha hagnano sary lefaka ry président Cornet ry table repassé ro jiaby baka misitriky agnaty lakorony tsay Christian Asakarama route de Geoffreyville raha jiaby konene anareo mavolagna zay gogo karaha ataondry tasianao zegny za tsy nahita i administration nianaro anao tasianao anao tsy mety mahay raha plus que meranay javozy jaro sako magnampariazy aminao tasianao ndre diplôme tsy tamposinao baka tsy tamposinao fa anao nivanga anao ro jiaby ny fitondragna ny rajoela ty ne nivanga diplôme ary efa nipublienay atao le zalampandafy diplôme taminareo ny mampalahelo fo le zaza makatahaka ambaka le zaza nahazo sujet perdu zany hoe efa niboaka alohan'ny examen ande gadrenareo fa magnino nareo nivanga diplôme tsy gadregny
anareo nivanga diplôme io tegna grave amin'ny firenena. Aloha ny tandrignasantsika koatsaroantsika jiaby tamin'ny fotoagn'andro ny Rokomasy Nila Malo tamin'ny ben'ny tanànan'ny Diego nandeha nagnano moragnandreo dossier nandeha tsisy raha tsy nataondreo izy niany amizay olo tiandreo napetraka andreo eo tsisy raha pare iarahantsika mitandregny. Tsy legal aminay satria tsy zany hoe anao zao fanjakana anaty fanjakana zegny za tsy fanjakana anaty fanjakana fa tsisy fanjakana ndraiky tanao mera fa tsisy mandato tsisy mandato misy mandato misy mandato misy mandato zay tanareo fa za mera eto fa nivolanina aminay mera jusqu'à temps zany hoe tsy azo atao misy zegny fampararana mba ny mamono tsy mety tout ce qui est administratif anao sécurité administration zegny vao magaga za aminareo zegny magaga za aminareo autorisation nay angakanay ny préfet fa tsy angakanay aminao fa tsy fanjakana fa magnano préfet migérer ordre public fa tsy migérer place publique anao na ataovana eka demarche alors zegny ndre mampiavaka mera ndraiky préfet tasy anao tsy hainao ora anao volagna anao gouverneur hoe anao nianatra administration zegny ne volaniko aminao tasy anao tsy haiko anao io nazony kizemby suisse mare loatra ataonao amin'ny orange tsy haiko mapara tsy haiko voangisety na amizao fotoagna zao vao mamango anao le cerveau foirier tamy rano trotrofinao taminanao nianatra ampiragny ary izy non attends mera ndeha piragninao amy préfet zegny anao vola may administrateur may administration bande d'abruti perte koa la joela nandeha nagnano anao gouverneur perte mais normal déjà boka izy koa tsy hainy aby boka ino asan'ny gouverneur ino asan'ny préfet ino asan'ny la mairie maire raha tsy agnaty constitution nataony raha joela ke ino izy maire normal izy be ny tanàna ny Diego izy mandidy manapaka koa fa raha resaka public zegny maire izy fa tsy préfet resaka sécurité publique point barre io nazy zegny préfet de police izy fa ty maire be ny tanàna nataotsika miteny gasy be ny tanàna. Donc tout ce qui est place publique et concerne public, état civil, tout ça, maire tasyanao. Franchement, anareo tsy haiko karakory l'école nandehananareo. Normal anareo niany avoa 50 millions, 50 milliards ho an'ny province, ho an'ny région, 4 individunareo ni nareo la famille. Trano vato mitsanga pa anareo mikarama ohatrino anareo or mpianatra mitaky bourse tifirinareo vahoaka mitaky motro ndraiky rano eky nampangala baraka atsika eran'izao tontolo zao zala motro ndraiky rano atsika jiaby maefa motro zay mahamay rano la vie promesse vibrone zegny fo raha ataonareo rajoelina zala rajoele dictionnaire encyclopédie no fa lany vandy donc anao miala io eky miala fa ampy eky zay rajoelina koa halatra détournement fonds public fandafosanareo tanindrazana vola nazonareo fandafosana tanàna fa mahampy anareo fa nareo miala naka fampitsarovana ataoko niany
azovy masaky mivolagna Diego io ray aman-dreny zanaka zafy tsy nivelomin'ny DCA eny aloha atomboko baka amy DCA eny dadilanjovy dadinjovy tontonjovy angovavinjovy tsy niasa tamy DCA eny 100% population ny Diego nivelomin'ny DCA eny nivadiky izy baka teo Sekrène ndre izy nivadiky tamin'ny andrany Ratsiraka zegny mbola azoko volagniny 90% nivelomin'ny Sekrène peuple en Diego gasy nitondra izy gasy niasa atao gasy ny ingénieur atao kofa losy vazaha niany il y a quelques semaines, quelques jours, quelques semaines, quelques mois, maintenant quelques années anareo mianakavy manjakanjaka amy Sekrène nipaka amy tany zanaka ny Sekrène zafy ny Sekrène vady ny Sekrène mampalahelo globaliseko amizay question nino loatra ratsy nataony anareo avaratra agny siska amy ray aman-dreniny ampadiadizinareo vity efatra potenareo vidiny lavany potenareo vidiny cacao soi-disant gouverneur anay nandeha nagnatiny forum ta Bruxelles cacao izy nabaka tagny nagnandiany babany amboa nandesiny koa nandesiny body za tsy anognony ambalagna anazy agny nindra niova amy cacao dianao nandeha nagnatiny forum tagny tasianao mbarazako aboazako nino tatitry nataonao tampambolo cacao nefa zegny dianao tagny ta Bruxelles nino tatitry nataonao ta ministre ny famboleagna ke ministre ny famboleagna nandeha zaza mpambolo cacao be mazava ny sambrany tsisy finanana volam-bahoaka fangalarana volam-bahoaka fanjakanjakagna fanagna-bahoaka zegny raha ataonareo normaly voky zay koa baka mba hainay voky hanigny mba hainay nigakarany zay bako mibontsy fa zay ne voky tsiko voky vandy donc normal zay fa tsy mila aferina lohanay nareo avako tsy possible koa ipody amy vavanay nifina poka amy gigo anareo tsy possible ndray ingénieur karakory ke andegna pody nifina katy amy gigonaka io tsy m'existe avion magnembagna anareo tsy magnano marche arrière fa demi-tour tsary nisy avion nagnano marche arrière tsy m'existe ampatsaroviko anao niany ministre de l'industrie DG Sekrène tsay Christian PM anao tsy haiko anao police militaire tsy haiko anao pistolet maty fitaregnany nataony ray aman-dreniny Sekrène tsy azovy vadiny mpiasany Sekrène ampatsaroviko anareo niany hoe nanjary raha nataonareo tagnatin'ny 16 ans ho an'ny zanaka ny Diego province ny Diego sa tsy nanjary zay vadin'olo titio gâté zay vadiny mpiasa Sekrène taloha gâté zay tsy rikarika maro ataonay fa nitady maolombelona zay tsy teo ambany elatra lolo zay mamirika ihany fa tsy lolo izy eo nanjary niantoka ambozonay viavy jirama écolage fondron-trano atsasaka anay tsy famovolagna azy io fa nanentsiny hentina agnatin'ny fianakavia atsasaka anay azy io zay vadiny mpiasa Sekrène fa nanandana fikambana rehefa nitsangana ara-dalàna fikambanana natsangana ino mahantony naviana nanandana fikambanana anay io voalohany akendriky mba tsao olo amy tanàna Diego ty mba izaza tsy sambany Diego teto naniasa anay don fagnapiana à gauche à droite alohany zay tsaka Antananarivo voalohany akendriky Diego tsy tia zay fiasa
Zahay tsy hainty nahazo appel téléphonique anareo tsy nahazo karaha madimy mois io malaba vela anareo e. Kanefa za matoky tsy olo ambanimbany olo Diego eto. Maro antsika eto ambony. Misy gouverneur atsika. Misy raha jiaby tokony hitahiran'i Madagasikara mafia Madagasikara misy Diego eto. Za tsy hainty kanametsiny fanjakana ambony. Bala fanjakana Diego eto fo. Tsy navorondreo zahay. Za tsy hainty nareny fagnampihana écolage ho an'izany kadety eto. Kanefa ndraiky fa nibody rindriny zay oro matetiky fanaotao. Fanjakana Diego eto tsisy mijery zay kasi mbena imerany Diego zaraiky mikaiky zahay ankasitrahany azy isaka nianty ary tsy hoadinanay nanamia zahay dolily ndraiky menaka ako so afaka tsy haindreo magnavaka dolily ndraiky menaka io ako ka tsy mera zay tsy mihinana ako tambonany tafarafaran'zigny za mandiniky hoe sova misy nahita zigny ola Diego eto ray mandrena tanàna Diego eto misy député fila tsika eto misy olo fila ambonany Diego eto tsy mahita zay vadiny piasa secret tsy mahita lehilahy ilay jusqu'à maintenant za amizay afaka mivolagna misaka ambony fa tegna Diego eto ny tegna tsy Madagasikara firy personne olo miasa amin'ny société secret firy personne presque 600 raha tsy diso za latsika possible tsy olo zegny olo jiaby zegny na Diego eto tsy prioritaire zegny olo jiaby zegny firy zany kanay io écolage zio ty fa tsy korany renvoyer zany kanay misoranay manokana ndraiky directeur d'école misy mitsikiny zany kanay tsy hodiana tsy hita zegny misy direction d'école mitsikiny zany kanay nangala zany kanay anareo aza miasa ro fa malanakafo nipodiananareo ny fotoana fa tsara zegny ara ia sasany la ia tsy direction d'école kanefa direction lombolomboly direction d'école aia irô faroe zany todika amin'ny fitondram-panjakana eto Madagasikara na miaigna antsasany zay azy isaka firy fanjava antsasany moitié nataonay agnaran'zigny 2000 francs dikan'zegny makafa tampotry zigny eran'io zegny fomba finananay fa tokony maty amizay zay jiaby 600 personnes io 600 personnes io mbala olo miasa amin'ny société fo tsy zanakanay dikan'zegny tsy 600 personnes zay marany fa mandeha plus que 1000 zay zegny akory fanjakana Madagasikara amizay fanontaniana fo apetrako olo mazay esa tsy olo kanefa ndraiky zay mahita amin'ny télé fanampiana olo mahantry ainsi de suite aty ary ke zahay io trano tsy voahefa imagine zay ny azoko lazaigna hoe sans abri zay ny tsisy trano karakory Madagasikara amizay fotoana karakory zegny fanontaniana anaka mba misy olo marina Madagasikara fankatie firenena mifanampy ino ty ino zegny aminaka fa tsara mazava fa 600 personnes zegny sisy miteraka araiky irô jiaby zegny vadindreo zegny koa io eky baka tsy kontenanao fa sasany labrava iny miteraka koa irô igny any akory ataondreo io tsy olo zanakanay aby zegny tsy mba manana zo zanakanay zay nefa nagnatin'ny direction zay viavy direction secret zay viavy ambarako eto zay miaty akory matalehe zahay mosary mafy adinay za zegny mihitsy nagnatony directeur général secret nanontany izy akory zahay ny détailleny taminaka raha jiaby tokony andany ambarako eto koa zay miaty ino raha tokony andany havany bankora zegny hoe havy zegny hoe amin'ny andra zegny hoe tsika zao nandafy vy amin'ny andra zegny hoe tsika mahazo au moins minimum 100 000 ariary par personne 100 000 ariary raha paky raha blanco aminareo zegny avant paky zahay nagnatena hina 100 000 ariary io amin'ny andrany paky imagineko 26 teo io zanak'olo jiaby nihinana akô nilanda raha mikindakinda zanakanay nafodiny antrano tena raha nahazo ny zanakanay zahany mba lafo mandany popoaka tantely raha tsy fovoa olo mavoa zahay au contraire zany efa tsy tia volany satria konteky tsisy varany zay mikaregna Madagasikara président de la république konteky tsisy varany satria zay kontegna tsy vola akoa bon zay katatata tsy safidiko andeha eto niany mba raha notanireo jiaby fa za tsy tia andeha aty satria tsisy varany mikaregna amin'ny président de la république madame président de la république za misy raha misy jery sanatriany raha fa zahay reraka mikaregna Madagasikara reraka zay mikaregna Madagasikara Chileara tsy fanampiana mahazo mandeha Chileara mandeha bosa Tananarivo tsy tanàna farany frappé cyclone
fanategna nandalo psikology nandalo covid tsy fanategna miditra tanareo Diego agnatin'ny covid zay fa marary secret fanarany jusqu'à niany za tsy niky nareny fa bon nave spécial fanategna ho an'ny secret navady secret za tsy niky nareny na olo ambola Diego eto za tsy niky nareny Rajoela tsy haiko sofininao loaka tsy haiko sofininao donto ministry ny indostria ministry ny ponina mikasika anareo telo raha azovy deuxième secret raha lainy tsy Christian fitondragna napetraka anao ny Rajoela fa hela zany agnambaranao fitondragna ny copain copine copain copine zay hety konkotratra zay hety agnisan'ny gateny DCAN ary mbola ny gateny secret fendany zanaka ny Diego jiaby zafy ny Diego jiaby mahazo gaty jeu soma mbola DCAN navy secret zava volagna amin'ny madame tony reny mpianakaviagna igny Rajoela karaha vadinao reny mpianakaviagna mipetraka andafy nagnino vady aman-janaka anao tsy apetraka anao Madagasikara nagnino re amandrenao mpilifasinao amin'ny Ambalobe ao asitrikinao ora odikany fa magnino zay Diego zay province ny Diego poteny ary tegna ny potenareo non mihetsika raha raiky olony Diego maromaro maty a Madagasikara mihetsika raha raiky olony Diego vonegna plus que Madagasikara mbambaraha zay koa Rajoela valia aminay koa nino raha tsy nanjary nataon'ny province ny Diego anareo malagasy zay mivola fa anareo malagasy ke zay ndeha tora karaha io question petrako amintsika jiaby zegny potenareo Ambalobe potenareo Sambrano potenareo Ambilobe potenareo Voemaro resaka omby potenareo Sambava Antala resaka Lavany potenareo Andapa resaka vary Diego tsy volagny zay koa fa tsisy wizy izy mpampianatra anaka igny mialatsiny ray aman-dreny nagnarana anao tsy freny professeur René estomane cœurane mampisy oxygène iainane secret any sisa nagnane fa jiaby mpotenareo odimatsy voatsangana anareo kafe matambanja peseri tanosy be sovanio tasambava Antala Voemaro maondragna omby Andapa tsy mihinan-kerany tsy abovary niany zay vonegna ty firy zegny ve fitiavagna tanindrazana ry mpitondra zegny ve fitiavanareo vahoaka ry mpitondra ke hoe andeha gnany fagnamby aminay anareo zay tsy mila fagnambinao iky andesa miaraka aminao miala Madagasikara fagnambinao zay fa tsy mila fagnambinao karaha ataon'izay Diego nagatsy asitriko anao Rajoela ndray mare agny ndray amy 2026 27 28 anao kaza mandeha Diego fa hay tsao ratsy aminao vienao Diego même izy tsy hay Christian vola izy zanakany Diego zay anao za mandeha agny nakafambarako anareo fa zay tsy magneky quartier-nay ndeha ataonareo zone rouge jamais de la vie zay zatra libre zay ty samizay Diego io tsara ny famono azovy nitondra forosy taminay teo koatsy anareo navy 2009 azovy namorony forosy taminay teo mipiaradianao tamy 2009 zatsy anomony agnarana fotony zanaka Diego tagnatin'izay namorony forosy io nitarimy forosy io taminay teo zay ty mandeha vity rango baka agny croisement Joffre jusaka agny l'hôpital be mbana place Kabaro aminay agny
2 heures 3 heures du matin tsisy olo mamopoko zay milala zay aty taloha baka ramena kajo amy sitrapotiagna nandeha vity ale mandeha vity retour tsary nisy olo namopoko nangalatra nagnentaka tamy lala zo andenao andeha lamesy minuit oranao andeha nopy Zagnahary lamesy minuit Zagnahary andeha nompo anao zay miano minuit arova zay milalagna imboanay Zagnahary baka nivavaka zay naonompo anao arova fa zay ndiody tsy saky fandeha amony zay ndraiky noho ny fitiavasezinareo tifirinareo amy basy ampy zay nataonareo zay ny seul raha ambarako anao Rajoely amaragnako ninaka maro ny talohanao teo ary maro ny nagnano grève fa nao nandombodombony jiaby anao koa managna finiavana matsapa marary nazo vahoaka ny Diego sambora ro zandariny tifitra aby ro agnontania olo ny Diego fa endroatra amy misy ro isitrendro 10,000 ro ndao sambora ary ambara CB napetraka anao Diego io fa endry raha zay fa izy kaza magnary jery izy koa izy fa tsy agnambara le CB le gendarme mihitsy sambora gadra amizegny eny magnambara hoe fulany zay kazakadalenao ministre ny filohalin-tagna na ministre ny sécurité publique bala io misy chiffre code zany antra fandehany zo anao koa na andeha ndrenao andeha gnano manœuvre anao mangala bala anao exemple bon ty cartouche nao amy cartouche misy chiffre numéro de temps à temps biafiny izy amy masony le mpagnamia io bon numéro correct hop loso anao ndraiky cartouche nao mandeha bon misaotra amy cahier de charge zoko be cartouche nazy numéro temps et temps tsy mila magnano fagnadiadiagna zegny ary anao baka magnano manœuvre karaha ataondreo ro baka nitivitry tanora aby ro contrôle cartouche nao chargeur anao contrôlegny 24 bala to firy bala nampiasainao bon numéro firy aby mora amizay izy dikan'izegny anao mitivitry kory fa matry nareo aminaka aminany zegny ministre ny filohalin-tagna chef d'état major anao mivola fanao chef ny corps suprême ny Madagasikara Rajoely zegny tsara hainao aby juste mitondra honneur hoe fa aza marshal nino anao ke any za mitodika amy vahoaka ny Diego tsendriky nefa aza menasendreo tsika fa tsendriky nefa atsika anjaratsika koa zao magnasa salom ny vahoaka ny Diego liony zanakanay asidinay raha lanena latsaka nareo igny lio valiny valiny fontriky fontraka marary aminareo sa tsy marary aminareo za vraiment choquant ary mbola meloko za io raha nataonareo aminay province agny io a Diego surtout valia za hoe ino ratsy nataony anareo ino ratsy foinareo amy tanànanay maro zanakanay asidinay anabavinay mianatra amy Tananarivo mianatra Fianaratsoa mianatra Majunga Toliara Tamatavy anareo tsara nare zanakany Diego koa fa nagnaraka zegny fa nagnino anareo zao tsisy egnatra izy ty mankifiny ty nanjary aéroport international atsika mikoragna zio koa za magnambara anareo hoe ambarako anareo vahoaka malagasy anao koa mandeha nikify savegna tarata sakanao jiaby jusqu'à chaussure anao savegna anao koa baka nikifigna andeha tsakandroso be fotony normal vady zanaka ino havandreo ambario be feno
détective privé magnodidina Ambaribe fotony babany ndraiky reniny misitrika ao ry président seni ro ministre sasany tsiniky masaky miboaka io safe anao baka ankify magnontany olo Ambaribe nareo koa fa matra za amizay olo baka ankify andeha nospe savegna ankify ay nambarako izy ty mananjara aéroport international koa na iny koa tsy asianareo scanner koa ankify anao baka Ambaribe ndraiky mitsaka ankify tsy problème fa anao baka ankify andeha Ambaribe avao bognosa anao fa valizinao alera sakanao jiaby savegna quelle raison zehe malagasy agnatin'ny lalagna constitution malalaka amy firivezivezenay fa reto italien mafiana ampidirinareo amin'ny Ambaribe ao tsy savenareo maro amindreo koa lany daty ao visa fa zehe zanakagasy zay igny koa navy ndraiky taratasy vazane na passeport vazane mekimeky ary nareo itaky zay visa fa reto italien feno tsy manjary mafia amin'ny ao lany visa lany daty reo aiano amizay ministre ny intérieur ambelanareo normal amizay ampitananareo l'hôtel nareo ampitananareo consultant nareo baka hoe agnandrevo zay Ambaribe zay ene raha misy Ambaribe tsika mikoragna zao ambarako anareo vahoaka noho ny ray aman-dreny Rajoela misitriky ry sasany akalampely ry sasany amy tragnonany ary atsika mitsaka baka ankify ny savegna ento ndeha baka Marseille mandeha aia a Corse fotsy savegna ndeha baka Toulon mandeha Corse fotsy savegna baka Nice anao andeha Corse tsy favegna fa anao baka ankify andeha Ambaribe nanjary savegna saka fotony babanao ndraiky renao aia Ambaribe vahoaka pijalina zehe agnatin'ny constitution zehe koa fa malagasy managna droit zay mivezivezy zay ny tanimboane fa zay tsy mila savegna atsika kaza magneky savendreo zegny aza miegna sakanareo ro zao manomboky misava teteky ahy ro mbangavaka koa amboarakely karaha ataondreo amin'ny aéroport amboarakely asivokely le 5 000 le 25 000 le 50 000 100 000 ho avy zegny ka farany zokony non c'est bon za fa nivolagna fa ela zay teto teteky volaniko atsika andeha ingerany Jangoany atsika mila mangala autorisation Antananarivo amy ministère amponina ministre zay andeha ingery Jangoany aboako ny autorisation ne fa raha tiako fa mariny ho avy zegny kone andeha pipi amboara autorisation naka fa za andeha pipi pressionné-nareo be ny tanànany pressionné-nareo député préfet ne ampidirinareo raha maloto amy tanànany affaire-ny cocaïne ndraiky ny any mandry dossier classé ny seul ambarako anao Rajoela anao zala mialafa zany mbaly boko za tataty magnatetiky manao apody aminao anao ho matiratsy za baka anao non za tamy placenao za fa nandiniky fa ela anao tagnatin'ny chambre nagnano directinao igny anao fa tokony volana hoe je m'arrête là manonga chiffre manonga soratra mamarigna izy fin na hoe fine zay mbola ily boka mbola tsiniky me mamaky teny raha io ko misaotra fine nefa raha io fin anao fa fin Rajoela anao zao tsisy clé 13 nao fa folaka la clé nao fa folaka tsy mety atao duplicata raha nabavy da mama mbara Rajoela la clé folaka alefa irany ty anjama igny io tsy mety atao duplicata eky fa folaka ozy izy tsy mikoafy ty anjama magnanao fa jerin'olo araiky ty za volagna matetiky za tsisy antoko politique naka Madagasikara koa tsy MFM za mbola MFM ary MFM jusqu'à za lanjegna maty fa so izy tiako volagna nataony ray aman-dreny ty tamy zany andro zany tsotra volagna anazy karaha zegny koa nataony papa
zafy miala pahendregna izy raha tsiraka hoe tsy hitako tsony nanaovako anareo malagasy ka aleoko za mandeha miala izy fa anao manino aloha le tandrinesako olo volagninao plus nul que toi anao ne radio le président du monde le plus nul et corrompu tandrignesatsika ndesiko anareo mareny fio ty fa direct henareo ay fulany zegny fa tonga eo amin'ny tsiondalana anankiray tsy maintsy andraisa-bizasa amrery fanapahan-kevitra ankehitriny noho zao fisavorovona misy tsy fitovito-jery na eo anivony folo alim-bahy na eo anivony olom-pirenena zava-dehibe loatra nefa ny famerenana aingana diaingana ny filaminana sy mba ahafahana miasa miaraka nandinika aho na makafaka lalina ny toe-javatra misy eto Madagasikara ankehitriny tiatsika loatra ty firenena malalatsika ty ary samy malagasy ty menakavy samy tia tanindrazana ary samy mitady zay hahasoa ty firenena ty koa tenaiky fa ampahendrena ny fanapahan-kevitra ho raisika dia ny fandravana ny gouvernemanta ary ny fanolorana ny fahefana ananganana directoire militaire volagna ny manam-pagnahy zegny Rajoelina volagna ray aman-dreny zegny mialaza la fa ela zany volagnanao Rajoelina tsisy voninahitra tsara karaha anao mametraka fialagna fa ela ny volagniko anao raha zegny fa anao tsy ala io volagniko taminao hamono holo koa anao io volagniko taminao parce que anao fa zatra mamono olo depuis 2009 Rajoelina sy mipiaradia aminao fa nahazatra anao zegny fankabenao ne mamono olo sy mipiaradia aminao anao zao fanambarako tamizegny anao zao tsy ala io Rajoelina ko tsy maro koa olo andivonenao voilà izakio ziny tsy mikoafy ary maro io volagniko toujours zay Diego fataonareo mahisa province za mitodiky Ambaribe alia Body Labanany Angelo kaza nitovinareo tanànany aza novanareo massacre amy liberté fahalalany vahoaka mivezivezy ny hoe savegna saka savegna valise savegna zegny hoe mitraka amin'ny avion aty non tsy nazatra zay Ambaribe zegny tsy fa viandreto ray aman-dreny Rajoelina sy ny forongony président Seni sy ny forongony ministre sy ny forongony asitriky nareo Ambaribe ao andeha ampijalinareo vahoaka sakasakananareo milalana non tsy ikeko za zoko be topitany zegny ndao reo mody amy tanànandroany agny reo misitriky Ambaribe ty majangoany andeha nanaovagna raha maloto jiaby mialatsiny azafady aminareo hotely lay anareo fa tokony ela ny ala toa Labanany Abodo Ali Angelo Kizembindraza préfet ny Ambaribe Diego atao zandrozy Ambaribe savegna saka nino marakara zegny zegny fitondragna anareo karaha vola anareo zao ny eo matoko valera magnino sakan'olo ataovy aminakahy misavasaka anakahy fa riatiko typique ampoly edy ozy izy oro zegny mametraka veloma amitsika jiaby bon après-midi et bon dimanche